Ejang Karbi Anglong pachingthur amen pen Karbi Anglong Autonomous Council longle kacherai aputhak WKADCC ning kangsapse chepaklang. Thengpi kanghu atum akorot hini lapen hile ebong ingnam raikom asaikhi atum kenep long. Rasa Restaurant a trading license ingthan nangji pusi AASU kehang. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong Kheroni avaikang Matikhola arong along irrigation asaihem kekimji amen pen Karbi Anglong Autonomous Council atum keduk kelak arat longle kacherai pu akoi pisi West Karbi Anglong District Congress Committee atum ning kangsamse chepaklang pon. Nijang Karbi Anglong Kheroni ahavar Matikhola along irrigation asaihem kekim amen pen Karbi Anglong Autonomous Council irrigation asaikam atum keduk kelak alongle kacherai pu akoi pisi West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen ning kangsamse chepaklang pon. Pini pherangke amei kepha ahut EM barim Rensing kaningje ateng ke BJP asorkar atum kapachingthur amen pen keduk kelak arat alongle cheraisi katharli asai klempon bomlo. যে আজি বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পিছত যিখিনি এতিয়া অন্যায় অত্যাচাৰ জনসাধাৰণৰ ওপৰত কৰি আছে, এই অন্যায় অত্যাচাৰবিলাক আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টি হৈ আমি এতিয়া আৰু মনে মনে বহি নাথাকোঁ। প্ৰথমতে আমি দেখিছোঁ, মানে, উন্নয়নৰ নামত মানুহবিলাকক কেনেধৰণে উচ্ছেদ অভিযান তেওঁলোকে চলাই আছে, এই কথাবিলাক আমি বহুত দিনৰ পৰা চাই আছোঁ। হামৰেণত সাতামপুৰুষীয়া যিটো কাৰ্বি গাঁও যিখন আছে, যিটো হাইমুখ গীতত উল্লেখ থকা যিখন গাঁও, কিমান শ বছৰ পুৰণি গাঁও, সেই গাঁওখন এছপি অফিচ তাত পাতাৰ নামত, এছপি অফিচ নিৰ্মাণ কৰাৰ নামত সেই গোটেই গাঁওখনকে সমূলি তেওঁলোকে উচ্ছেদ কৰি দিলে। আজি আমি দেখিছোঁ ইয়াত মাটিখোলাত হিন্দীভাষী যিসকল লোকে আজি 50-60 বছৰৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি আছে, যিসকলৰ নামত তৌজি আছে, এই তৌজিবিলাক তেওঁলোকে দি থকা প্ৰমাণ পত্ৰ, গোটেই কাগজবিলাক আমি চাই আহিছোঁ। ইয়াৰ পিছতো কিন্তু সেই ৰাইজক, মানে, অৱহেলা কৰি পেলাই, অৱজ্ঞান কৰি পেলাই তেওঁলোকক কোনো সোধ-পোছ নকৰাকে তেওঁলোকে ইয়াত উচ্ছেদ অভিযান চলাইছে আৰু জবৰদস্তি এই মাটিবিলাক তেওঁলোকে কাঢ়ি লৈছে। তাৰোপৰি ইয়াত উল্লেখ কৰিব বিচাৰিছোঁ, Halapu West Karbi Anglong Hamren along ta SP asaihem kekimji amen pen kedo barim Karbi arong ta tharle laplo. Lasi lahai kadokave aputhak Congress asong ahin pen kachesong pangtang ponji puta pherangke amei along Bey asangho ningje. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Phangcherop Khwani along ingnam raikom asaikhi atum thengpi kanghu atum aphan kiri kakhuruk bom ahut thengpi keplak akorot lapen hele ebong kenepdun long. Kedamtang Thangthang niphai phli arni anerlo porphai 12 malom Forest North Eastern Silonijan Range asaihem Assistant Conservator of Forest Pranab Teron japonsi non malom ajo anerlo thengpi kerok kanghu atum aphan kiri kakhuruk kapadopon bom ahutsi Phangcherop ahavar Khwani along thengpi keplak arki arjulongsi tongsekot ademand kapalidamji pu ahut thengpi kanghu atum abang ingnam raikom asaikhi atum aphan achar pen theklonglok amat kekatong ajok korot hini lapen hele tokwok ebong chetekang bupsi katlaplo. Kenepdunlong akorot pen hele non amat Silonijan Range along vandetsi DFO aphan hodai koklo. Lapen hele abangke Administration, Law and Order atum aphan pidetpo pusi ACF Pranab Teron ahin pen nangpachinidun. Non malom thengpi kanghu atum kaphirno parpek ajok kedamtang arnisi aphrang sitame Nambor along keplaktang athengpi KB 30 nepdunlong lapen athengpi abangke saihem an vandetlong. Silonijan Range angkang along thengpi kanghu atum arideng pen hele kenepdunlong puke kechengsi lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum Silonijan Range along saikhi lapen chokomar atum ajo phirlo kiri kakhuruk asai kedeng kejoi keji aphan motor ihum lapen kangtangkring ingnam raikom asaikhi aphai nangpabatpon nangji puta ACF Teron kachiningri padopon. Thengpi kephlak puno lahai hui atum pen je lahai hui ahile pen kachesong pen thengpi keplak haihui abang ke isi phere meme alam iklo. Lasi isi nanglitum media through di pachini pu abang ke neli along, Silonijan Range along abang shortage of staff, laso abang do, lasi authority haihui kadokave pusitame lahaihui akimi recruitment staff lahaihui deputation te mane lahai patrolling duty kadokave pusitame keklem kedam avarsai do-i pusi neli matha. Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Medical College along MBBS kecharli angdeng kangpu amei along kangbura be food poisoning kecholong pen apran kedamjui aphan Assam Sorkar pen kuti 1 atangka lapen ahem asor atum aphan sorkari avoreng pipon nangji pusi Karbi Anglong District AASU akongchunbang Sarjun Hanse kehang padopon. Kedamtang niphai 2 arni Diphu Medical College along kechengsi MBBS kacharli atum aphan kangpu amei kapado ahut rat aphan kapacho anbor along food poisoning kedokok ajok bang 280 atum keso kacholong lapen inut apran kedam nangji aputhak Karbi Anglong District AASU klembang atum ning kangsamse chepaklangsi pini pherangke amei kepha ahut sonthom kehang padopon. Diphu প্ৰেছ ক্লাবত আমি এই সংবাদমেল পাতিব লগা এটাই উদ্দেশ্য আছে, যিহেতু 1 তাৰিখ দিনা, 1 ফেব্ৰুৱাৰী, আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজতে আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া, লগতে অসমৰ স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু বিভিন্ন মন্ত্ৰী আৰু সাংসদ, লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যনিৰ্বাহক সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াত উপস্থিত থাকোঁতে, যিহেতু বৰ্তমানলৈকে 209জন ব্যক্তি এতিয়া হস্পিটেলাইজ হৈ আছে আৰু এই হস্পিটেলাইজ হোৱা কাৰণ এটা হৈছে যে গুৱাহাটীৰ পৰা অনা MS ৰাছা ৰেষ্টুৰেণ্ট পৰা অনা যিটো বিৰিয়ানী খাই তেওঁলোকে ফুড পয়জনিং হৈছে আৰু এজন ব্যক্তিয়ে গাংবুঢ়া বে বুলি তেওঁৰ মৃত্যু হৈছে। গতিকে আজি এই সংবাদমেল জৰিয়তে আমি তিনিটা দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। প্ৰথম কথা হৈ গ'ল গাংবুঢ়া বেক অসম চৰকাৰ খিনিৰ পৰা 1 কোটি টকা তেওঁক কম্পেনচেশ্যন দিব লাগিব আৰু তেওঁৰ ঘৰৰ মানুহ চৰকাৰী Guwahati arongsopi MS Rasa Restaurant pen chicken biryani mate an abor kevan pu ongdung news along kapaklangpon theklor aphi ta kopi apotsi non anta Assam Sorkar atum neping nangponpedet ma? Lapen bang 10,000 amuluk atum aphan kapachoji aphan kaselam lake arnisi vet ke selam un-e. Lake nini nithom aphrang pen kaselam tang kebikok ajoksi food poisoning kacheman long pusi Sarjun Hanse ahin pen pachini. Thikadar Manab Khanduli aphan irui isi angbong Assam Sorkar atum nep-ing nangne pulote nelitum AASU asong atum pen chesongpon vekji puta Karbi Anglong District AASU akongchunbang Sarjun Hanse ahin pen Assam Sorkar aphan kether padopon. আমি অসম চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত আমি জনাইছোঁ, তেওঁলোকে যদি এসপ্তাহ ভিতৰত যদি তেওঁলোকে একো তদন্ত নচলায় বা তেওঁলোকে যদি আমাৰ দাবী যদি তেওঁলোকে নামানে, অন্যথা আমি সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত আমি গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি কাৰ্যসূচী ঘোষণা কৰিছোঁ। ডিফু DC, সংবাদমেল জৰিয়তে আমি গম পাইছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ DCয়ে তেওঁক এটা জহুৰী মেজিষ্ট্ৰেটক তেওঁক দায়িত্ব দিছে যে তদন্ত কৰাব লাগে। কিন্তু আমি গম পোৱা মতে আৰু সংবাদমেলত দিছে বাৰে বাৰে যে MS ৰাছাখনে দিছে। জানাৰ পিছত তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে কিয় গ্ৰেপ্তাৰ কৰা নাই অসম চৰকাৰে? তেওঁলোকক কিয় গ্ৰেপ্তাৰ কৰা নাই? আৰু তেওঁ গ্ৰেপ্তাৰ কৰি, অকল গ্ৰেপ্তাৰ বুলি নহয়, যিসকল ইয়াতে ফুড পয়জনিং যিসকলে হৈছে আৰু হস্পিটেল হৈছে, তেওঁলোকক কম্পেনচেশ্যন MS ৰাছাই দিব লাগিব। আৰু অতি শীঘ্ৰে, অতি শীঘ্ৰে এইটো ফাষ্ট ট্ৰেক কোৰ্টত independent and without any bias আৰু উইদাউট এনি পাৰ্চিয়েলিটি তদন্ত কৰি যিসকল ইয়াতে জড়িত আছে, অকল MS ৰাছা বুলি নহয়, যিসকল তাতে কাম কৰা, যিসকল গোটেই মানুহ তেওঁলোকে আটক কৰি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে আৰু তদন্ত দিব। State channel along anta MS Restaurant ahemphu Manab Khanduli atumsi kevan pu kachethang plop aphi ta Assam Sorkar atum kachinine kachekrong thip ke isi kamanghu memelo puta pherangke amei along ningjepon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Kheroni Southern Range kaparlo Jirikindeng kedo Ingnam Raikom asai khet abutung atum Hamren abirta alo along kepaklangpon Ingnam Raikom atum asai cheklemkle pu alam ke ahok kali pusi Dipen Singh Terang lamklar pipon. Kedamtang Thangthang niphai phli arni Hamren abirta alo along kepaklangpon alamthe lake ahok kali. Athe lake nelitum asai hem along nelitum kenepduntang athengpi si birta kapachetakponchot. Lasi birta kerip abangphu nelitum aphan diya nangchohangvek nangji pusi Ingnam Raikom abutung atum pen pachinipon. A media atum, staff atum nangthan dak vanglo, lapen dak photo uthaiponlo, kesistang athengpi si uthaiponlo, lapen alangtum non pini birta along ne chetheklonglo, je la kesistang athengpi si lake, forest atum kam cheklemkle, lake forest atum, habit along kachonghu athengpi pu lake kali lake, nelitum kesistang, hamar pen kesistang lake. Duty lo mati ho. Nelitum la 24/11/2020, mane chuning, November achiklo si kesistang athengpi lo lake. Ladak pen aphi ako nelitum January ahut ta nelitum electronic media atum pen jat pen dak thengpi legal do pusi seize dam nang pusi nelitum chedamlo chetheklonglo. Lake 23, 24 January 2021 ta nelitum with police force, Jirikindeng police force pen jakong nangpidun pen nelitum seize damlo. Ladak pen aphi ako, anerlo ta hopu nathu, akhai lo nathu, nong, dinner nathu thengpi chonghu-o pu jat pusi nelitum ako Kheroni range staff pen vangthusi nelitum 29 arni pen 29 na 30 arni ako nelitum, chi-seize damthulo. Lasi chi-seize dambom pen nelitum, chevan pen lapen si nelitum office along chibi-ik khuplo. Laso apotsi patumi, inut, electronic media vangsi laso apot uthaiponsi nelitum aphan, kam cheklemkle chedamde habit athengpi pusi nelitum aphan kachonghu pa, nangkepakoipon lake, ahok kali. Alanglitum kaningjepon ateng ke Ingnam Raikom asaikhi atum sai kacheklem ajoksi kanghu athengpi ta nelitum nepdunbomsi sai hem along chevan longbomlo puta Terang asangho pen lamklar pipon. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.